Tere kõik vaatajad, kell on 22.00 ja on 2. juuli. Tükk aega pole ühtegi videot teinud, aga otsustasin nüüd ühe teha, sest tekkis sobiv moment. Nagu näha on, siis olen ma praegu Citroeni juures. Ja nagu te selgelt näha võite, siis kaitseraud on eest puudu ja seda ka oma põhjusel. Põhjus on väga lihtne, sellepärast, et kaitseraud on praegu paranduses ja läheme vaatame ka milline ta siis hetkel välja näeb, sest parandus on suht pooleli. On ainult mõned väiksed muudatused tehtud. Tegelikult muudatusi pole tehtud, lihtsalt osaliselt on ära pahteldatud ja kõik värve, kõik on olemas. Põhimõtteliselt võiks kohe nagu hakata teda putitama, aga käime korraks vaata, milline ta praegu välja näeb. See on minu puukuur. Kui keegi näinud ei ole veel, korraks on pime, pane tule võlema. Lähme tööpingi, siis vaatame. Juba selle lambi võtma siit. Nii. See siin on üks klaasi või üks ja mis ta nüüd oli? Ma mõtlen, tegu on esitule klaasi pesuriga või vähemalt see lauguga, sellepärast, et need on need pole originaalid ja teisel pool on täpselt samasugune, nagu näha, on pahtelid täis ja põhiline auk on ka, võrk on praegu peal ja, hoiab päris hästi ja praegu on suht korralikult hoiab kinni. Näete, mõnusad pahtlid on pantud ja võrk on ka. Võrk on all, võrk sai liimitud ja võrgu peale sai hunnikuga pahtid, mis suht kiiresti kuivas ära ja mitu korda tuli uuesti ümber teha. Sellepärast, et ta kuivas lihtsalt nii kiiresti ära ja siis ei olnud aega. Nii, näete, siit ülevalt on ka. Mul läks korraks väike apardusjutusega nagu näha, siis siit ülevalt on ka. Päris pikalt pandud, see on põrkraua keskkoht on umbes siin, kus mu sõrm on. Ja nagu näha, siis see on ikka sellest keskkohast ikka päris kaugele pandud. Nii, siin on meie pahtel ja siin on meie värv, mida me kasutame. Kuldne, spetsiaalselt ostetud autovärv. Vabandust, et korraks pimedaks läheb. Sääsed on lihtsalt. Nii, hetkel on käsil ka mõni teine projekt. Siin on meie tuulegeneraatori mootor. Generaator siis. Nii. No ja, siin on meie võrk. Ja siin on ka üks vana pump. Mis meile anti täljati töötu. Mingid probleemid tal on. Ta ei löö päris korralikult ja üritan seda juba tükk aega siin parandada. Aga ma arvan, et siin on lihtsalt mõned jupid vaja otsida. Aga täna õhtuks on selle esiotsa kohta praegu kõik. Kohtume siin homme hommikul. Päevast siis kõik vaatajad taas. On juba teine päev stange parandamises. Hommikul tulin üles ja mingi kuu ajal juba hakkasin tegema. Tõmbasin pahtli peale ja nüüd ootan, kuni ta lõplikult ära kuivaks, siis saan hakata maha seda hõõruma liivapaveriga ja siis kui veel mõni koht tahab parandamist, siis need ka üle tõmmata, siis
lasta targuivada ja siis ära veel lihvida uuesti ja siis mingi homme või? Vast homme, homseks loodan ma ära lihvida ja siis vast mingi teisipäevaks või kolmapäevaks jõuaks ta vast valmis, et siis nagunii neljapäeval on vaja juba või reedel on vaja linna sõita, siis on vaja korda saada see juba. Niimoodi päris sõita ei tahaks. Aga praegu homme õhtul võibolla, siis kui mul ära on osaliselt lihvitud, siis ma võibolla teen jälle mingi väikse ülevaate, et kuhu kaugele oleme jõudnud. Väljast toimub niitmine, aga noja, ükskõik. Tava siis õhtuli. Ütleme niimoodi, et õhtu on käes ja nagu näha võib, siis on auto esiots täielikult ära parandatud. Siit kaugelt vaadates ei ole üldse näha praktiliselt, et tegelikult siit kaugelt vaadates üldse pole näha, et autot oleks parandatud. Nüüd lõi välku ja nüüd kohe müristab. Tore! Ma oleks praegu väljas, aga kahjuks on meil ilmastiku olud sellised, et hetkel sajab vihma ja ma ei saa väljast videot teha. Nii et, aga igatahes esiotsa parandamise koha pealt on küll praegu kõik. Nüüd on näha, kuidas kõvasti vihma meil siin sajab. Viitine ilm on ikka juba viimased, mitu päeva juba saane olnud. Kuid see on täiesti tavaline suvekohta meil küll. Ei midagi väga imeslikku, täiesti tavaline ilm. Ja nagu näha võib siis vihma verenna jääb kõvasti üle. Tuleb see ka ette võtta siis varsti. Aga head õhtud siis kõigile!